Aprezan, nou pas lor topik konversasion e azordi bomatin, nou pou koz lor enn size ki konsern, biensir, enn bann lindistri inportan, direkteman oubien indirekteman, i konsern nou tou. Dayer, lindistri tourizm Sesel, i enn bann pilie nou lekonomi. Boukou dimoun pe koz lor nesesite pou diversifie osi nou lekonomi, parski si ena enn sok exteryer, sa kapav afekte nou enn kantite. Ena resaman boukou konsern ki'nn monte lor bann pratik ki pe arive dan sa lindistri, e se pou sa rezon ki nou'nn invit Madam Anne Lafortune lor plato Bonzour Sesel, ki i pa'nn tarde, mo krwar, semenn pase mem, kouma mo'nn call li, bien volontie inn agree pou zwenn nou e vinn reponn nou bann kestion. Madam Lafortune, bonzour e bienveni lor topik konversasion. Bonzour, Misie Hoareau, mersi. Petet pou koumanse, ou'nn pran departman tourizm de trwa lannen deza, e nou konnen ki zot ena enn kantite travay ki pe deroule, zot pe travay lor, ena bann proze klasifikasion lotel, zot inn sey crack down enn tipe lor bann lakomodasion tourizm ilegal, zot inn osi pe fer sertin lamannman lor sertin bann regilasion oubien polisi egzistan, e anmemtan, ena enn kantite konsern ki zot departman enn tipe tro dousman e ki ena enn kantite bann gro biznes, enn, de, pa enn kantite, bann gro biznes ki pe pran enn tandans monopoli dan marse. So, nou pou koz enn tipe lor la, e osi bann travayer etranze ki vinn travay Sesel dan lindistri tourizm, e lezot linformasion ki ou ava ena pou partaz avek nou. Petet pou koumanse, pou striktir nou topik, anou koumans avek bann tour operators ki anba regilasion, anba lalwa, zot apel bann tour operators, me selman ou dir mwa, i gagn mie koni kouma bann DMCs. Ki stati legal, ki lalwa oubien regilasion i dir lor loperasion sa bann tour operators, konbien nou ena isi Sesel? Ok, parey ou dir, tour operators, i zot non legal. Nou policy i koz about tour operators. Me selman, kouma i kone internasionalman, nou refer li as DMCs, Destination Management Companies. Pou lemoman, nou ena nou an tou 18 tour operators. E tour operators, zot rezerve tou pou enn Seselwa, kot zot kapav gagn bann diferan, nou ena nou policy ki klerman deside ki manier zot kapav operate. E zisteman, letan ou regard sa bann lakonpagni, zot gagn regulate, parey ou dir, anba, ena bann policy. Eski sa policy, mo pa kone si ou pe fer referans lor vertical integration, eski ou rekonet ki i ena sertin defayans avek, e avek dinamism ki pe devlope dan marse, i ena nesesite pou revwar li, e eski a ler aktiel, i ena sertin bann pli pti biznes dan lindistri tourizm pe gagn toufe inpe par bann gro operater? Pou lemoman la, nou pe ena boukou an konsiltasion avek bann diferan stakeholders konsernan loperasion bann tour operators, ouswa okenn agency ki fer de trwa aktivite anmemtan. Nou'nn vwar pou dir wi, nou'nn gagn de trwa konsern, kot zot inn dir pou dir zot pe gagn kekfwa limite dan zot bann aktivite, akoz aktivite bann tour operators. E nou pe meet avek, nou'nn meet avek boukou stakeholders, ek bann DMC zot mem, only resaman, nou'nn meet ek tou le 18 ki'nn vini pou nou kapav osi konpran zot, e nou'nn meet osi bann ti operators pou nou kapav konpran zot, pou nou kapav fer enn policy ki nou apel vertical integration, pou nou asire ki toulede group i gagn enn win-win sitiasion. Ou dir ek mwa ena 18. sa bann tour operators. Me ladan, ena de prinsipal ki pli gro, anou met trwa, me prinsipalman se Creole Travel Services, Mason's Travel, apre nou ena 7 Degrees South. Eski ou pou agree ki ena enn tandans monopoli dan marse par de oubien trwa sa bann pli gro DMC oubien tour operators, ann fer koz lor Creole Travel Services avek Mason's Travel? Ok. Nou'nn gagn konplint lor sa, nou gagn konsern pou dir, zot pe gagn dir, pou dir ki sa bann DMCs, sa mainly sa de gro DMCs, zot pe anpes bann lezot tour operators flourish. Selman ki nou fer, nou koz avek toulede group. Nou koz avek bann ti operater, zot explik nou zot sitiasion. Nou osi koz avek bann DMCs. DMCs osi inn explik nou zot sitiasion pou nou. DMCs, i dir ou pou dir, zot fer vini apepre, zot manage apepre 40% touris ki vinn Sesel. Se zot ki al overseas, zot al market, zot pey kantite larzan pou zot ale, pou al rod sa bann touris pou zot kapav manage. Savedir sa 40% an zeneral, si DMCs pa ti ale pou al rode, nou ti riske ena pa sa 40%. Alor sa 40% se zot ki manage. Ena enn lot 60% ki zot, zot vinn direkteman. Parey ou konnen, pli ale. Me sorry, dan sa statistik, se DMC ki donn zot? Sa 40% i on average, wi. Ki nou napa DMC ki donn zot sa? Nou napa enn exact figure, selman nou vwar an zeneral, wi, DMC dir zot, zot fer 40% sa bann dimoun ki zot vinn, ki kontan. Ler nou dir 40%, i pa zis sa de main DMC, i tou le 18. Wi, me dan sa 40%, konbien zot konnen, konbien poursantaz ki al ver sa de main DMC? Non, sa nou pa konnen. Nou pa konnen exakteman konbien, nou kapav fer resers pou nou vwar, selman nou pa konnen exact figure konbien. Selman wi, zot ena en big share of it, me selman parey nou pe dir, ena 60%. Parey ou konnen, Misie Hoareau, pli ale, si ou pou al en holiday demin, ou pa pou ale kot enn DMC, ou pou al online, ou pou bookte ou tiket, ou pou bookte ou lotel, ou pou bookte ou, e mem ou bann aktivite, ou kapav bookte online. Koumsa la, ena bann online platform ki telman, son apps, ki telman fasil, ki zis nou al lor la, e pli ale, plis touris i bookte zot holiday Sesel online. So, pli ale DMC, i pe redwir son kantite touris ki pe gagne, akoz dimoun i prefere pou al online. So, ena 60% apepre, ki lib, ki DMC i dir, sa bann ti operator, zot lib pou zot ale, al rod biznes avek zot. Me eski ou ena statistik, ou pe dir mwa 60%, ou dir mwa sa statistik ki DMC pe donn ou. Me larealite on the ground, PS Lafortune, i pa sa. Letan ou regarde, mwa agree sa ki ou'nn dir mwa, fer krwar nou dir, ok, 60% bann touris i lib pou zot swazir, e se sa 60% ki pou al kot bann ti letablisman. Pa neseserman. Pa neseserman. I ve dir ki sa bann 40% osi, akoz DMC pa pou kapav pran tou 40% pou zot manage zot osi. Zot osi, zot bizin donn enpe, zot travay bann ti operators. Zot travay bann ti operators, kekfwa nou ti a kontan zot travay plis ek ti operators, selman zot travay. Zot problem se ki zot fer sir ki sa bann operators, sa bann ti operators, i bann operators ki reliable. Akoz sa bann touris, zot fer zot package depi laba zot. Zot ena zot lasirans. I bizin fer sir ki sa bann operators ena zot lasirans, zot reliable, zot ena tou bann fasilite neseser lor zot bato, or whatever zot ena pou fer. E i inportan ki sa i gagn bien market pou bann tour operators travay avek zot. Eski i realite on the ground, sa mo redemann ou? Eski vreman sa bann DMCs, anou pran sa de major tour operators, hein? Creole Travel Services avek Masons Travel. Ki manier zot travay avek bann ti operator? Ena serten kontra, dan mo resers, mo'nn aprann ki wi, ena serten kontra ki zot ena, me souvandfwa, i zis enn kontra. E sa kontra, i pa neseserman ki mo bizin donn ou, mo fer enn kontra, mo dir, ok, mo pou pran ou servis taxi, me mo pa anvoy klian kot ou. I zis enn kontra. E eski ou okouran ki bann gran lakonpagnin, ankor sa de main tour operators, zot fer vini zot dimoun zot mem, zot met dan bis, zot ena zot bann bato zot bann yacht, e ena ki ena gro kapasite, ena ki ena ziska bann yacht ki ena ziska 112, 115 plas. Zot, letan sa touris i vini, zot mem zot ki amenn li lor airport, zot mem ki met dan zot lotel, zot mem zot ki fer transfer, zot mem zot ki amenn fer tou bann aktivite bor lamer. Eski sa minister, ou minister i okouran? Eski ou rekonnet ki afekte bann ti dimoun ki li ti kapav benefisie avek sa bann touris? Wi, nou okouran, se pourkwa mo pe dir ou nou pe fer sa vertical integration policy pou nou fer sir ena plis ekite dan bann travay. Selman mo pe dir ou ankor. Savedir ou pe dir ki ou aksepte i ena pou lemoman enn imbalance e kantite sa bann gro operator pe vinn pli gro, pli gro e i enn sitiasion monopoli? Les mwa explik ou. Yes. Parey mo'nn dir ou avan. DMC, zot license tour operator, i allow zot pou zot fer vini zot dimoun, pou zot gagn zot bis, e pou zot also servi zot own bato pou fer bann aktivite excursion. Selman ankor, ler nou koz avek DMC, zot explike pou dir zot pa pe pran tou bann touris. Parey nou dir, touris, ena enn poursantaz ki zot, zot al rode zot mem. Zot al laba, zot pey kantite larzan dan zot marketing fund, kot zot al fer marketing, zot al bann fair, zot attend bann fair, zot atir sa bann touris pou zot vinn kot zot. Zot deal ek sa bann touris, i enn poursantaz. Ena enn kantite touris out there ki pa pe deal avek DMC. Kantite. Problem se ki nou vwar, se ki sa bann ti tour operators la, zot pa ase market zot lekor. Zot pa ase fer zot lekor vizib. Zot bizin asize ansam, fer enn asosiasion. Parey nou ena asosiasion tour guide, nou ena asosiasion taxi, nou ena asosiasion bann diferan asosiasion. Zot bizin fer bann ti tour operators, bann excursion boats, zot bizin fer enn asosiasion kot zot kapav vinn pli for. Akoz ler ou vinn, ou zwenn ansam. Parey nou dir, zot vinn ansam. Me se, pran par exanp taxi. Taxi konplent, li dir avek ou ki bann gro tour operators, Creole Travel, Messens, i anmas zot klian airport, zot amenn kot zot lotel, zot pa gagn, and yet it is pwennvi lasosiasion. E lasosiasion, mo asire, pe lager avek ou minister, bann yacht, boat charter operators pe lager avek ou minister, pou zot kapav ena enn kontrol. Alor, mo kestion se ki, eski i bien pou dir ki pou lemoman, i ena enn monopoli par sa de DMC prinsipal lor lindistri tourizm? I ena enn monopoli lor zot klian ki zot, zot fer vini. Zot ena enn monopoli lor la. Lor sa klian ki zot fer vini, zot ena enn monopoli, wi, lor sa, zot ena enpe kontrol lor la. Me demin, si zot vinn pli gro, zot anval tou lezot. Parey mo pe dir, zot pa pou vini pli gro, akoz plis dimoun i pe fer, akoz i pe desann, nou war zot poursantaz pe desann. Plis dimoun i bookte online. Zot nepli bookte through DMC koumsa la. More and more dimoun i bookte online. Ou mem ou, Misie Wawe, mo dir ou, si ou pou ale holiday, ou pa pou al telefonn DMC dan pei. Ou pou al online, ou pou swazir ou sa. Laplipar dimoun, laplipar, nou ena 60%. Akoz nou dir osi 60%, akoz nou ena 60% bann ti small guest houses, self catering. 60% bann ti, sa. E zot tou zot bookte online. Kantite bann touris ki al dan bann lotel osi, zot tou zot bookte online. Zot pa al through DMC. Zot endepandan. Zot totalman endepandan. Se laplipar touris ki vinn isi Sesel, i pa go through DMC. Madam Lafortune. Savedir ki ena, mo dakor ek ou pou dir sa group dimoun ki zot, zot fer vini, zot ena enn monopoli lor la. Me la ou dir mwa ena monopoli. Sa group dimoun, i bos akoz i zot klian, e selman zot napa sa kantite kiksoz ki zot pou kapav akomode tou. Me ki zot pe fer? Eski i normal pou nou ena enn sistem monopoli? Annou les sa 60%, nou pa kapav les 60%, akoz nou ena nou. Non, ekout mwa, koumsi met li de kote. Non, non, ou pa kapav les de kote sa 60%. Madam Lafortune, ekout mwa enn ti kou. Pran sa 40%. Ok? Ou bizin pran tou, ou pa kapav zis pran 40%. Ekout mo kestion. Pran sa 40% ki vinn atraver bann DMC. Ok. So, ou ena 18 DMC. Ok. 40%, ou dir ek mwa, e sa statistik par zot ki garde, wi. Wi, apepre. E mo war drol, Mo pa konpran akoz ki manier Minister Tourizm pa devret kapav pe ena statistik zotmem lor la. Me selman met sa de kote. Mo kapav dir ou akoz nou pa ena statistik, akoz nou difisil pou nou gagn linformasion avek bann operators. Ok. Zot refize enn de ler pou donn nou linformasion accurate. Sa nou problem. E i fer nou bann policies difisil. Savedir ou kapav ena plis ki 40% ki pe vinn atraver. I kapav mwins osi. Wi, i kapav mwins osi. Me leta, selman, mo kapav dir ou, i riske pa plis akoz nou kone forfe pou nou ena 60% bann ti etablisman. At least 60% bann ti etablisman ki zot, ki DMC pa tro vann zot. Wi, me selman sa bann ti etablisman ki prezan pa pe kapav fonksionn bien akoz DMC pe pran tou. Bon, pran ou 40% ki ou dir mwa, i vinn atraver DMC, 40%. Ena 18 DMC. Wi. Deza dan sa 40%, mazorite, plis ki 90% dan sa 40%, letan ou regarde, pe al ver zis sa de gro DMC, Creole Travel Services. Ou ena statistik lor la, Misie Hoareau? Mo napa, mo napa, me selman realite. Ou pa kapav dir 90% si ou napa, selman i posib. I posib. Posib. Ou admet. Selman, non, mo pa admet, mo dir ou, si ou napa statistik, then nou pa kapav dir exakteman pou dir 90%. Me selman, eski ou rekonet ki mazorite sa 40% pe al avek Creole Travel Services, avek Masons Travel? Wi, mo krwar lamazorite pou al laba. Selman bann ki al bann lezot, akoz bann lezot osi, nou fek meet ek zot. E zot, zot inn dir nou pou zot vre satisfe avek zot operator. Zot bien satisfe. Lekel ki dir satisfe? Bann lezot DMCs. Bann lezot DMCs, wi, about 3 semenn pase, nou ena enn meeting, nou invit zot tou pou vini. Out of 18, 12 zot inn vini, e nou, akoz exakteman pou nou fer nou vertical integration policy, pou nou demann zot ki manier zot pe marse, ki manier zot pe devlope, ki bann aktivite zot pe al ladan, e zot tou zot inn dir pou dir they're doing very well, e apart from sa de ki servi zot own, larestan i donn, i travay ek bann small operators. Ler zot touris i vini, touris i demande pou al excursion. Zot travay ek small operators, zot napa bato zot. Sa bann lezot. Sa bann lezot. Ok. E zot, they're very happy the way zot pe go ahead avek. Ki manier ou zistifie, ou dir mwa pou dir, mo pa kapav met enn figir 90%, me ki manier ou zistifie ki enn lakonpagni, par exanp Inter Island Ferry, ki existe pou plis ki 40 an, ki azordi, ou vwar ou, sa lakonpagni, wikenn pase, i tir enn bato, i mont avek apepre enn vintenn dimoun, sorti Praslin pou al La Digue, ok? Lor lot kote, ou ena ou enn DMC, enn tour operator, Creole Travel Services, atraver so servis bato, ki li, so bato, koumdir koze, pe deborde avek dimoun, pe mont La Digue. So, ou vwar, wi, ena sertin tour operator ki, parey mo'nn dir, zot ena servis bato, zot pe monopoliz marse, mem servis bato Inter Island. Ou konpran mwa? Eski sa, i pa enn konsern pou minister? Selman gagn mwa bien. Pa krwar pou dir mo pe side avek tour operators. Pa mwa ki pe dir, ou ki pe dir. Wi, non, mo pa dir sa. Selman mo pe zis explike, ler nou meet avek zot, ki bann reaksion ki zot donn nou. I pa ve dir ki nou pou fer, nou pankor fer desizion lor bann zafer vertical integration. I pa ve dir ki ler nou pou fer nou desizion lor nou bann policies, nou pe side ek tour operators. Selman mo pe explik ou ki bann argiman ki zot pe come up with. Now, si nou al avek ferry boat, napa personn, ferry i open. I open pou tou dimoun. Ninport dimoun kapav vinn dan ferry boat. Napa personn ki interese. Napa personn. Si demin nou deside dir, ok, from now on, akoz Creole Holidays, i ena enn tour operator, i ena lezot aktivite, i pa bizin fer ferry ankor. Ki pou arive? Mo pe ekout ou. Wi, nou pou bizin arete. Pa ve dir akoz i pe donn enn servis. Let i parey osi, mo gagn dir, i parey osi DMCs. Lontan, ti napa sa bann bato. Ti napa sa bann kantite ti bato ki vini. Ti ena zis DMC, e ler bann, parey bann cruise ship i vini, i pe demann pou zot al out. Zot pe demann enn bon grander bato pou kapav amenn tou zot dimoun ansam. Personn pa ti kapav done. So DMC had to invest in it. La prezan, zot inn gagn zot, la prezan ena plis operator. I pa ve dir prezan nou pou dir DMC, ok, ou'nn set up tourism, i ok, prezan nou pa bizin ou anymore, ale. Nou ena nouvo dimoun. That also is not fair. Nou bizin, akoz zot ki'nn depanse, zot ki'nn invest, zot ki'nn komanse. komanse, e mo krwar it's only fair ki wi, inn ouver laport pou lezot, lezot inn vini, e li inportan ki nou donn lezot sans osi, me selman li pa bien pou nou dir zot prezan, now you've done your share, get out, close it down. No, this is not what we're saying, wi, going back to ferry. No, what we're saying is les mwa go back to ferry. Monopoly, ou ena ou de DMC, mo redir, PS. Ou napa statistik, mo napa statistik, I agree. Me realite, nou tou nou vwar, si ou pou voyaz kouma la ou pou al Praslin, ou pou vwar ki Creole Travel Services, zot ki pe dominn transportasion. E parey mo'nn dir, mem mo aprann ki la, zot fer bann touris pey 20 ero pou transfer sorti airport, pou amenn zot lor bato Cat Cocos. Ou konpran mwa? Mwa, mo pa pe dir ou ki nou dir sa bann DMC step aside prezan, ki mo pe dir. Eski ou pe sey fer enn vertical integration regulation pou protez lezot? Wi, exakteman. But deza, sa de main DMC pe touf zot. Se pourkwa nou ena sa vertical integration ki nou pe fer la. Akoz nou ena konplent ki ena tro boukou bann DMC, ki bann DMC pe tro gro. Par exanp, me selman mo pe explik ou. So, rezon ki nou pe fer, se akoz nou rekonet pou dir wi, nou bizin share out inpe, parey minis ti kontan dir sa gato, nou bizin share it out inpe. So, se pourkwa nou pe fer sa policy la, vertical integration. Is it going to be a policy or regulation? Pour le moment, it is a policy. A policy is not legally binding. Li enn policy. Selman nou, departman nou, nou pe travay lor enn lalwa. Lor enn lalwa, kot nou pou kapav fer sir, nou lalwa pe ale la dan sa lane. Savedir, akoz zot deza ena de trwa policy, mo ti pe gade, ou ena yachting tourism, enn policy ki kabinet ti aprouve an novam 2008. Ou ena policy lor bann boat operators ki gagn regulate anba de lezot lalwa, SMSA, pou safety avek standard, tousala, avek licensing anba hire craft. Zot, as Department of Tourism, zot ena zis sa policy. E bann broad policy guidelines, ki koz lor ankouraz Seselwa, bann ti dimoun. This is the idea of the policy. Par exanp, zot inn al ziska mem mete dan policy paper ki bann bato ziska 50 pie devret zis pou Seselwa. Pa anba 50 pie. Pa anba 50 pie. Anba 50 pie, par lao 50 pie, then foreigner kapav invest. E dan yachting tourism, zot inn dir ki enn ziska trwa osi, zis pou Seselwa. But the idea is good, the policy is there, be ki nou vwar, enn policy, premierman, mo dir ou, li pa legally binding. Savedir, demin bomatin, ou pa pe kapav ranforsi e al police sa akoz li pa legal, dan lesans, ou pa oblize. Letan sa yachting tourism, an konparezon, dan policy, li dir, enn ziska trwa yacht, depandan grander, sipoze pou Seselwa, 100% Seselwa. Par lao trwa yacht an montan, la ou kapav ena etranze, 51% Seselwa. Trwa ziska sink, ou kapav 51%. 51, par lao, par lao, sis above, a foreigner kind. Be ki nou vwar, bann gran lakonpagni pe vini, pe amenn sis, set yacht, e zot touy sa bann ti dimoun. Ma donn ou enn lexanp la, dan mo resers, ena enn zenn businessman, inn pran enn loan, inn fer enn ti glass bottom boat, up to the standard, inn gagn so license, e li sey donn enn servis Praslin, glass bottom, me ou ena enn gro DMC, ki li ena enn gro mama glass bottom boat, e li pran tou klian limem, e sa dimoun bizin struggle pou li kapav pey so loan. So, ou policy pa pe ed sa dimoun. Non, nou dakor pou dir, ler policy ti gagn fer, akoz sa policy existe enn bon pe letan. 2008. Nou pe revwar ankor, e si ou al get nou lalis, ou pou war pou dir lor nou lalis sa lane, nou lalis of activities for the year, nou plan of action, ena policy yachting and boating pou nou revwar. E nou pe esper SMSA fini gagn son act aprouve, akoz zot ki rule, ki govern bann zafer bato, pou nou kapav fer revwar nou policy in line avek zot act. Mo dakor ek ou tou konpletman ki dan lepase, Seselwa, at that time, pa ti boukou, boukou ena ki kapav ena enn plis ki 50 pie. Kone ti la. Ozordi, Seselwa li kapav. Seselwa kapav afford bann bot plis ki 50 pie. Savedir nou bizin revwar nou policy pou nou protez nou bann Seselwa e protez bann ti operator osi e pou restrikte foreigners dan sa industry even plis. Mo admet at the moment, li pa pe respekte zot ase, e ler nou pou refer, nou bizin regard sa an detay. Sa pe gagn fer. Li lor plan aksion. Plan aksion pou 2018. Inshallah, desam avan pare. Mo asire pou pare by desam. Mo pou call ou si mo ankor la. Ou a call mwa, Misie Hoareau, mo ava rann ou larepons pozitivman. PS, eski zot ena enn, letan nou pe koz lor yacht, zisteman, zot, sa refri pou sa policy, eski zot ena enn disclosure policy? Mo kone ena enn o nivo nasional ki bann dimoun, par exanp, bann minis e bann high officials sipoze deklar zot asset. Eski within the ministry zot ena enn? Mo pe demann sa akoz li pa konfirme, mo aprann ki ou minis ki zisteman responsab pou portfolio tourizm, li osi ena par dan VPM. Parey mo dir, sa li pa konfirme, me si sa i et, eski li pa enn konfli lintere? Sa premie fwa mo tande. Li enn vreman sirpriz pou mwa. Mo pa'nn zame kone pou dir mo minis ena okenn lintere dan okenn bato yachting. I've never been aware. Si sa ti pou vre, si ti ena par dan VPM, eski ou ti pou vwar li kouma enn konfli lintere, lefe ki zot pe regulate sa lindistri e ou osi ou ena par, li osi ena par dan VPM? Mo pa kapav komant lor la, akoz mo pa krwar li ena. Mo pa aware li ena. Savedir ki Ou pa kone si ena? Mo pa kone si ena, e as far as I know, li napa. Ou napa okenn lintere dan okenn biznes tourizm oumem? Non, Misie Hoareau, mo napa okenn lintere dan okenn biznes tourizm, non. Ok. Zot ena enn disclosure policy of interest, conflict of interest, dan minister? Non, wi, non, sa declaration of assets ki nou sa, e tou dimoun, ler zot koumans travay, zot bizin sign enn dokiman ki dir pou dir si zot ena okenn conflict of interest, zot bizin fer dir, wi. Ou napa, minis napa? Conflict of interest? Wi, mo napa, non, mo napa. E minis ou dir napa? As far as I know, li napa. De kestion ki antre. Enn sorti La Digue. Enn madam i dir pou dir, sa enn size, mo pe get letan, nou bien diskite PS, ki letan pe al telman vit, e mo asire ki si nou pa fini koz bann topik, ou va aksepte pou rezwenn mwa laprosenn fwa, koz bann lezot topik. Me enn de kestion, apre mo anvi retourn lor DMC. Enn dimoun La Digue inn call e li dir koumsa ki li aprann ki li ena son biznes akomodasion. Tou dimoun inn agree ki li ok, se zis tourism ki kont, ki pa'nn aprouve pou li gagn license, alor la ki pou fer? Akoz li pe fonksione, li ti deza dan biznes, letan zot inn revwar, letan zot inn fer lexersis la pou crack down lor bann illegal tourism accommodation, tou lezot stakeholders, akoz ena licensing, ena lezot lazans, li ok, zis tourism ki pa agree. E pou kalite aktivite sa? Pou lwe so ti guest house. Oh, guest house. La Digue. Ah, be sa mo bizin al, mo pa kone, mo pa konn de detay, mo bizin al kone lekel sa dimoun, ki rezon, akoz mo pa pou kapav dir ou si. Ki ma fer, ma dir li kontakte ou lofis? Wi, of course. Definitivman, dir li kontakte mo lofis. Me dan sa ka, ouswa li kapav demande pou vinn war mwa, mo kapav asize explik li si ena enn, akoz nou, nou bizin swiv regilasion. Eski li pou gagn penalize? Akoz la, mo pe, Lucy pe donn detay lor sa phone call. Li dir sa dimoun li demande si pou gagn penalize, akoz li still pe fonksione. Oh, si li pe fer ilegal, li. Li pe fer sa ilegal. Wi. Me li pa ena drwa fer ilegal. Pou lemoman, akoz nou ti donn zot 3 mwa grace period pou zot aranz zot. E pou zot vinn dir nou ki zot, pou nou advise zot kwa ki zot bizin aranze pou zot gagn zot license. Sa 3 mwa grace period ti pran plas depi an mars, le 13 mars, e from le 13 mars, zot ti sipoze zot tou ena zot license. Selman, ena plizier ki'nn ekrir nou, sa ki'nn kontakte nou, ki dir nou, zot in the process of doing. Ena boukou ki in the process. E ena boukou, me zot pankor gagn zot license. Ena boukou ki'nn gagne, ena ki in the process. Zot in the process of doing it, then nou pa pe vizit zot, nou pe donn zot sa letan, selman nou pe swiv zot ek planning, ek licensing, pou fer sir pou dir vre zot pe fer li. E si zot pe fer li, then nou les sa process fini. Apre la, ler zot gagn zot license, then we say okay. Selman si zot dir zot pe fer process, selman nou pa war okenn evidans, then zot pou gagn problem, wi. Ou pa sorti kot STB, me selman ena dimoun inn call, inn demande si STB vizit bann letablisman. Me selman mazine zot minister ki sipoze. Mo krwar zot tronpe akoz dimoun ankor tronpe, akoz lontan ti napa minister, ti ena zis STB. Wi. Tou kiksoz ti gagn fer, parey si ou get nou policy, ou war mark STB la. STB, wi. Me sa, i prezan depi ler minister inn kree, excuse me, se departman ki fer tou bann standar, bann inspeksion. Zot departman i fer bann vizit dan bann lotel? Wi, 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 toulezan. Zot target plis bann ti lotel ouswa zot al osi kot bann gro lotel? Non, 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 nou ena schedule kot nou vizit tou lotel, gran kouma pti, tou, partou nou vizite. En konplent ki'nn antre kot Eden Bleu, parey mo dir, sa i enn dimoun ki'nn inform nou, nou pa kapav sertifie si i korek. Kot, par exanp, dan zot lakwizinn, dan bann tiyo desarz ki pase, e i pas osi kot zot lakwizinn. Ou bann zofisie i okouran sa? Mo ava al gete, si zot inn al inspekte, sa ki mo asire, si ena problem, i bizin lor file, mo ava al cheke si ena okenn laverite ladan, e si vre, mo a fer inspekte, zot pankor inspekte, selman fode mo al check up lor file avan. Mo pran de text, PS? Napa problem. Ok, regarding DMC, i dir, sa dimoun i dir, "Well explained, Mrs Lafortune, very good." So dimoun inn kontan ou lexplikasion ki ou'nn done. What about hotels who do not own client transfers? Ki napa sa fasilite ki arive avek zot. I pa neseser ki ou bizin reponn tou sa bann text, ena zis. Non, selman mo kapav fer kler, lotel napa drwa fer transfer. Zot napa drwa. Napa drwa fer transfer. Zot ena drwa, zot ena drwa ena zis bann gran lotel 5 zetwal, ena drwa ena zis de courtesy car pou zot bann VIP ki zot kapav san, for complimentary. Larestan zot bizin servi taxi pou fer transfer. Kouma ou asire ki... Ouswa bann DMC ki ena zot klian pou zot, then zot kapav fer transfer. Kouma ou asire ki sa bann gran lotel pe vreman fer sa complimentary, e ki zot pa pe bill zot klian? Wi, be sa i enn problem, nou pe vey zot, akoz bann taxi, Kouma ou pe vey zot? Kan taxi inn konplent, inn dir pou dir ki zot pa vreman pe swiv policy. So, i enn kiksoz ki nou pe regarde, ki nou pe veye, akoz taxi vey zot, taxi fer nou kone. Wi, be la ankor, PS, sa i bann, mo vwar, mo resers ki mo'nn fer, mo'nn remarke kantite gaps, defayans, e kantite lakin i manke, me osi nesesite pou reviz zot bann polisi. Wi. Selman les mo dir ou, policy taxi i avek departman transpor. Koumsi bann transpor, wi, be policy, nou la, complimentary, wi, transpor, anba departman policy transpor. Ki manier ou donn enn gran lotel posibilite pou ena de loto pou fer sa bann complimentary service, kan koumsa la, ena bann konpagni transportasion ki ena bann loto deluxe, mo kone ki lide par deryer sa, se te akoz bann lotel ki amenn bann zoli loto, bann gro loto, ki ena sa bann gro loto, dizon, pou zot kliantel, e ou vwar, kouma sa mo pe dir, sa bann policy, ena kantite defayans avek, ena lot ki mo pa anvi koz lor la, me selman sa pa sa, mo kontign avek text. Jules demann Madam Lafortune ki distans zot inn arive avek bann lotel ilegal. Sa nou pou koz lor la, dan enn size lor limem, enn nou topik ki nou ti agree pou koz lor la. Ki garanti ki sa madam i kapav donn nou ki sa de gro DMC pa pou grosi plis ki sa, akoz li kler ki zot ki pe fer tou marketing. E obviously, si la ou dir mwa zot ena 40%, ki pou arive demin si Creole Travel Services avek Messens Travel, i pran, dizon, 80% of the market? Parey mo'nn explik ou, mwa, ki manier nou war trend internasionalman, dimoun plis plis i book through online booking. Zot pa go through DMC. So, mwa, mo pou surprise si mo vwar koumsi ki pou ena plis dimoun ki pou al book through DMC. I will be very surprised. Mwa, okontrer, mo pou krwar pou ena trend desann. Akoz li pli fasil koumsa pou al online, fer bann booking fasilman. Ou cut back the middleman, ou pey mwins. Ou bizin peye tou DMC. Ou bizin pey sa an plis pou look after ou. Me Sesel pa sa ki pe arive. Non, wi, even Sesel, even Sesel, ena plis dimoun, plis touris ki book online. Si ou al kot laplipar sa bann guest house, sa bann small self-catering, zot pou dir ou zot advertise online, zot fer zot met zot zafer online, DMC pa vann zot. Savedir ki mwa, mo pou surprise. Si vre ou vwar pou dir zot pe gagn plis, then definitivman nou pou bizin step in pou fer sir ki Me ou pa santi la inn ler pou zot step in la, letan ou war ki sa Nou pe step in. That's why we're doing the vertical integration policy. Be dan policy ki ou pe fer, ou bann propozision, Ou pankor war nou policy. Wi, be eski ou pe met kota lor lakantite, par exanp, lor bann bato, yacht, hein? Eski pou ena kota lor sit? 100%. Pou ena enn kota lor, pou ena enn kota, nou ankor pe diskite, nou come up avek enn Pou ena enn kota lor kantite sit? Nou come up avek enn first proposal, nou mem submit sa first proposal to cabinet, cabinet inn regarde, What is the quota ki zot pe propoz? Retourn, nou pankor fini, nou pankor kapav dir exakteman kwa, selman nou ankor pe travay, nou gagn dir pou retourne, nou pe re-meet ek DMC, nou pe re-meet ek bann tour operators, nou pe re-meet, par exanp, nou meet ek Praslin Business Association, enn ti asosiasion ki look after, zot vreman promot bann ti operators. E nou meet ek zot, e nou ekout zot, e nou pe pran zot proposal an konsiderasion. So, it is enn keksoz enpe delika e difisil pou nou fer sir pou dir tou dimoun i gagn enn gain, enn win ladan. Nou pe fer, that's why we have the vertical integration policy, akoz nou pe revwar tou sa bann aktivite. Madam Lafortune, li bien ki ou dir mwa zot pe met kota, e sa enn propozision dan zot policy. Ankor, mwa, mo pe dir ki mo krwar li devret ena regilasion, akoz enn policy pa legally binding. So, ou dir mwa zot pe travay lor regilasion. Nou regilasion, alor, nou pou fer sir ki dan nou regilasion, nou pou fer sir ki nou bann policy i gagn binded anba nou regilasion. Ou pa le dir mwa ziska ler konbien ou pe mete lor kota lor bann sit, lor bann yacht? Mo pa kapav dir ou akoz nou pankor fini. Ok. Deki nou fini, nou ava fer ou kone. Me problem bis, akoz la, pou lemoman, anou pran par exanp, ler bann cruise ship i vinn Praslin, bann day trippers, parey Costa e lezot ankor. Zot vinn avek apepre 1200 e kek, 1300 e kek pasaze pou enn lazourne. Eski li bien ki ou vwar ena tour operator, parey nou dir serten bann DMC, par exanp Creole Travel Services, kot zot pran zot bis Mahé, avoy Praslin pou sa zour, pou deplas sa bann touris, e ki taxi asize, bann lezot dimoun ki ena bann lezot servis bis, i asize, pa gagn kours? Non, mo krwar ki tour operator bizin travay ek taxi. Koz zot napa zot bis, ki zot bis osi limite, zot bizin outsource to taxi. Mo krwar tour operator, zot pa kapav tro koumsi gard tou keksoz pou zot. E mwa, mo believe ki zot travay ek enpe, pa avek tou, selman zot travay avek enpe taxi. So, me selman anmemtan, zot ena drwa amenn zot own, non, mo pa, non, zot pa kapav amenn tou. Selman zot, dapre zot regilasion, dapre regilasion tour operator, zot kapav ena bis pou amenn. Selman, mo krwar zot bizin ena enn gentleman agreement, enn konsians pou dir, ok, Me eski mo krwar ena konsians? Wi, non, PS, se sa ki plis ki 2000 erdtan nou pe argue la. Enn lot keksoz ankor, ler enn cruise ship i vini, ankor, zis 50% ki cruise ship passenger i vinn through DMC. Si napa sa DMC, cruise ship pa pe vini Sesel. Ankor, pa krwar pou dir mo pe siport DMC, mo pe explik ou fe. Akoz DMC, bann cruise ship, zot, ena bann touris, sirtou bann ki vie vie, zot ena bizin garanti ki zot fer pre-booking depi ler zot laba. Zot book zot bato, zot cruise ship, zot book zot transpor, zot book zot excursion with a reliable tour operator. Si napa sa tour operator, zot pa pe vini. So, cruise ship i travay avek tour operator. So, zot fer kantite depans bann tour operator pou zot gagn sa bann, pou al market sa bann cruise ship. E zot, zot pran zis apepre 50%. Sa lot 50% i free. Ou ena statistik sa? Wi, sa i defini. Sa lot 50% i free pou zot, pou bann taxi, pou bann lezot dimoun, a gagn akse avek, li free. Selman mo krwar pou dir osi, tour operator, li kapav dan zot 50% osi outsource e travay ek bann lezot operators osi. Eski dan zot polisi zot al mete sa? Ankor, mo pou revwar ankor, nou krwar nou pou travay ek bann tour operator, bann ti bato la, pou kre zot asosiasion, pou zot become more stronger, pli vizib, market zot plis e fer zot gagn plis akse. Ler ou enn, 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 ou pa kapav deal ek tou sa bann individiel la. Ena 338 ti bato lor Sesel ki license. Me mo retourn lor sa pwin, taxi operators, li deza ena lasosiasion e zot lavwa pa pe gagn ekoute. Ou bann tour operators pe pran tou dimoun, pourtan zot enn lasosiasion. Pran par exanp, ankor, mo pa kone si sa pou tonm dan ou vertical integration ou review ki ou pe fer. Ankor, it's just a policy, ou dir ki nou pou ena regilasion by Desam. Anou pran par exanp bann gran lotel. Ou ena ou Ephelia. Enn gran lotel. Lide bann gran lotel, sete pou kree loportinite pou bann Seselwa. Eski vreman sa pe arive? Mo pa kone si ou minister inn deza fer enn survey pou regarde vreman, eski gran lotel pe amenn sa benefis ki nou ti krwar pou amene. Mwa, mo rapel tre bien, ler defin Misie Louis D'Urfé ti at one point, mwa, mo rapel, mo ti fer interview many years back avek li, li ti dir mwa li kont sa kantite gran lotel five star ki nou pou amenn Sesel, pou ariv enn zour kot sa pou touy nou bann ti dimoun. E se sa ki nou pe vwar ozordi par lexperyans. Mo'nn call de ti lotel, ti restoran lor Praslin yer, e mo ti pe dir ou sa, mo ti koz ek ou yer, e zot inn dir ek mwa pou dir, ou bizin struggle koumela, loan ki zot ena, tou kliyan i al ver sa bann gro DMC. Sa i reaksion bann dimoun ki dan sa lindistri direkteman. Pa mwa ki pe dir sa, i zot lopinion. E sa mo dir, ler ou regard Misie Louis D'Urfé ti dir, si vreman gro lotel pou amenn benefis, nou ena problem retention. Sa bann gro lotel, lindistri tourizm, dapre dernie bilan Zanvie, Central Bank, zot pe retain over 60 milion an term roupi, me ekivalans deviz, ki zot pe retain zot. E sa, i pe fer enn problem, e Central Bank pankor kapav fer enn polisi lor la, e i pe ogmant pri dolar, ok? Ou ena enn gro lotel parey Ephelia. Ephelia inn vini, sa bann ti beach boy, zot vini, sey vann zot koko, la zot pe met enn regilasion ki bien lor zafer lavant koko anba Sin Pa. Me ou ena bann dimoun osi ki vini, ena dimoun ki koumans pran enn ti loan, aste zot ti bato, fer bann ti ekskirsion pou bann touris. Me la ki ou vwar, ou vwar sertin dimoun ki ena share dan Ephelia, i rod li de gro bato, i vini met dan labe Port Launay. E sa bann ti dimoun ki la, pe sey struggle zot ti bato, pe fer zot boat service, yacht service, pa gagn manze. Eski se sa lindistri ki, eski se sa ki ou anvi lindistri tourizm amenn pou Sesel? Non, anou go back to gro lotel. Ou dir koumsa, eski sa bann gro lotel pe amenn sa? Nou bizin deside ki kalite kliyan nou anvi Sesel. Si nou le bann kliyan ki ena larzan, parey nou pe dir bann kliyan haut de gamme. Kliyan haut de gamme, zot prefere reste dan gran lotel. Si nou anvi atir plis sa bann dimoun ki pou ena larzan pou depanse, ok, nou bizin ena gran lotel. Akoz zot pa pou ale dan bann ti lotel, zot pa pou ale dan bann guest house, zot pa pou ale dan bann self catering. Wi. Zot pou al dan sa bann gro lotel e se zot ki depans plis. Se zot ki ena, zot pou al fer bann fishing excursion deor ki depans plis. Eski nou ena tro boukou la gran lotel? Mem gouvernman ti rekonet sa, Non, akoz ena enn demann. At the moment, ena still ena enn demann. Pou gran lotel. At the moment, ena still enn demann pou gran lotel, ena still enn demann pou three, four star hotel, nou ena gran demann. Si ou al ozordi, si ou al rod enn lasam, ok, dan okenn lotel, ou napa enn plas ditou. Ozordi, sey call any lotel ozordi, fully, fully, fully booked. Bann guest houses parey, bann self catering parey. E nou bann STB deor, nou bann dimoun, Ou pe dir mwa ler aktiel la? Ler aktiel la, la, la. Ok. Bann dimoun ki ena biznes, si zot tann ou, zot a kapav dir nou si tou zot lasam i plen. Lasam i plen totalman. Ok? Prezan ena plis demann, nou bann reprezantan STB deor, i dir, i ena enn mankman of lasam dan gran lotel akoz i ena enn demann. Savedir, i depan ki nou anvi. Si nou get rid of gran lotel, nou pou ena bann dimoun ki pou napa ase larzan. Bann ki vinn dan guest house, ok, zot ena zot klian, me bann ki pou depans, dan depans outside akomodasion, ou bizin dimoun ki pare pou depanse. E sa bann dimoun ki reste dan gran lotel ki depanse. Wi, me mo kestion, letan prezan ou ena bann shareholders, parey dan Hefilia, ki vinn avek de bato e met dan larad la, pou touf ankor, eski sa, eski li bien? Eski... Sa, mo pa aware pou dir zot. Mo bizin al find out si ki manier i marse, me selman mo pa aware pou dir ena bann shareholders ki ena bato ki met, Mo demann ou kestion taler, mo pou redemann ou ankor. Eski Sesel, a ler aktiel, ziska ler ki bann nouvo polisi ou regilasion vinn an plas, eski ena enn sistem monopoli dan marse touristik an se moman, kot de pli gro lakonpagni, tour operator, DMC, pe monopoliz marse? Mo pa krwar ena enn sistem monopoli, mo pa krwar. Selman, mo krwar pou dir bann DMCs i kapav travay plis avek bann tour operator. Mo pa krwar ena, selman zot kapav, e se pourkwa nou ena sa vertical integration policy pou nou fer sir ki DMC i osi, i travay ek bann tour operators. PS, ena ankor kantite kestion. Travay ek bann tour operators. Ok, ena ankor kantite kestion mo ti a kontan demann ou, me nou pa'nn koz lor lezot size, ena sa size expatriate workers dan tourism industry, ena hotel classification, tousala, boat ek yacht charters, nou'nn koz enn tipe lor la, me mo ti a kontan invit ou semenn prosenn, si ok avek ou, pou nou koz lor lezot size. Nou ena kantite kestion osi ki'nn antre la. Ankor, ena dimoun ki pe dir ki akoz ki gouvernman pe tarde pou zot fer bann polisi, Central Bank, pou adres sa problem retention, kot lotel pe retain, pe gard, parey mo'nn dir, plis ki 6 bilion dan zot kof, e ki gouvernman napa polisi pou adres sa. So, ena kestion dan sa laliny, ena kestion osi tou lor bann illegal tourism accommodation. So, nou ava invit ou laprosenn fwa, me ena dernie dimoun ki'nn call la, li dir li ena enn ti boat, enn ti bato, i Côte d'Or Praslin. E li dir ki bann gro lakonpagni i koz kont sa bann ti bato, li dir sa bann dimoun, bann vwayou, bann voler, pa bizin pran zot. So, ena de kalite marketing. DMC pe fer so marketing prop pou li gagn so dimoun, anmemtan, zot pe osi kraz sa bann ti operator. E osi ena konsern ki ena dimoun i dir ki ena bann bato ilegal ki pe pran touris, pe anmennen. So, sa i bann size ki mo ava invit ou pou koz lor la laprosenn fwa. Wi, non, parey mo pe dir, mo krwar sa bann bato ena de kategori, ena ki vreman bann ti bato ki vreman, vreman really good. Zot bann lekipman i bien, zot ena lasirans, zot bien conscientious. Me wi, ena bann ki vre, nou bizin admet, ki ilegal e ki pa pe donn sa servis o nivo. E DMC pa pou kapav travay ek sa bann ki ilegal, sa ki pa pe donn sa servis. Li ava travay ek sa bann ki bien, ki an ord e ki kapav rely on. PS Lafortune, mersi pou vinn avek mwa zordi bomatin dan Bonzour Sesel. Mo espere ki ler ou rezwenn mwa laprosenn fwa ki mo invit ou, ou a osi verifie sa zafer disclosure of asset, si napa okenn konfli lintere, ou minis dan okenn biznes, e bann lezot regilasion ki ou pe travay lor la. So, ziska ki nou rezwenn pou nou koz osi lor lezot pwin, parey mo'nn dir, expat workers, hotel classification. Mo pou remersie ou pou vinn dan sa program e pou diskit fran lor size ki bann file i lor latab toulezour e ki ou deal avek. Mersi pou vini. Mersi, mon plezir, mo vinn ankor. Ok.